Tini Ganganagar RD block ni bisingo Kormo VC village committee ni Sridhan Para. Sridhan Para o tini IPFT Ganganagar Anchal Committee ni uddog bai oro Sridhan Para o kaisa joining program, joining program tongo loge chini block chairman Goreng Reang, chini bibagiyo vice president Raghunath Reang, chini jubo neta, tei oro chini oncholni neta rok, to oroni okra chakra rok, joto tini bo joining program parani maximum borok tini bo durgom elaka, se chini Ganganagar block expression block o chini dopha ni samung no hamjai chini IPFT ni chini karjokorta ni netritwe ebong chini oro ex vice chairman CPM ni bini netritwe nini 15 poribar, 65 voter tini IPFT o tini CPM Tipra Motha yakai chini IPFT ni je Tipraland ni je samung, chwng dirgho bosor, 14 bosor dhore chini je Tipraland ni samung, choba, o choba no tei waisa kwrak khainani bagwi tini oro chwng bai samung baikha. Ang kha khaio agami dino chini Raimai Valley Bidhan Sabha kendro o tei chini bibhinno dol yakarwi chini dol phainani bagwi prostuti lai tongo, jate chwng ek loge khe chini agami chini mission no, chini ADC elaka ni tei chwng kwtal haste samni je chini mission, o mission no chwng jotoni sohojogita bai chwng agami Delhi Government of India, Bharat Sarkar no jate chini o dabi no dakti dakti chwngno chini kungthai barani unnoyon ebong chini kungthai barani je kristi sanskriti chini ha rokha khen bai jate oti sottor Bharatni songbidhan mutabik chwngno jate swikriti nangthuk, aboni mutabik tini jotto parani okra chakra jubo songothon, chhatro songothon joto tabuk tini bibhinno dol yakai chini dol phai tongo. Ang tini no o pandan bisingtwi ang jotono haida khainai, jate chini i samung no jate aro kwrak khaina bai joto sohojogita ebong joto aguk phainani bai ang hambai rwnai. Hambai.